Hallelujah. Ndiyathanda ukubulisa ke bangcwele befundisi bethu, otata, omama, abantu abatsha, ne-Sunday school ngelihle igama likaYesu, amen. Ndiyabulisa Zwelitsha ngelihle igama likaYesu, amen. Siyambulela uThixo bangcwele ngosivulela elithuba lokuba khona namhlanje. Ayonto esithatha kancinci leyo, amen. Esindisiwe bazalwane, izono zabo zixolelwe. Ndiyabulela nakwikomiti yalapha ekhaya ukuba babone kukuhle bantu bekhona namhlanje, amen. Ndikhulele apha ke mna, sasihlala apha ngokote. Sasihlala kwesi stage eGinsberg, sasimhleka xa nihlelo umoya oyingcwele. Umama bethu sibahleka, kanti nathi le nto iyawusifikela. But siyambulela uThixo osigcinileyo, bangcwele nemithandazo yenu esigcinileyo. Ndiyacela ungalibazisi, ndingalityi ixesha. Ndinevesi nje eziliqelana, but ndizawusummarize, amen. Siyafunda iNdumiso chapter 8, verse 3 to 6. Ifocus yethu kodwa izaba ku-verse 4, but ngicela siqale ku-verse 3 to 6. Omnye asifundele Hebrews 1 verse 2. Deuteronomy chapter 8 verse 3 to 6 and Hebrews chapter 1 verse 2. Indumiso 8 verse 3 to 6. Indumiso chapter 8 verse 3 to 6. Verse 3 I look up at your macro skies, dark and enormous, your handmade sky jewelry, moon and stars mounted in their settings. Verse 4. Then I look at my macro self and wonder, why do you bother with us? Why take a second look at our way? Verse 5. Yet we have so narrowly produced big gods, bright with Eden's dawn light. Verse 6. You put us in charge of your handcrafted world, repeated to us your Genesis charge. New King James Version. When I consider your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars, which you have ordained, what is man that you are mindful of him, and the Son of Man that you visit him? For you have made him a little lower than the angels, and you have crowned him with glory and honor. You have made him to have dominion over the works of your hands. You have put all things under his feet, all children. Hebrews 1 verse 2. Verse 2. But in these last days, he has spoken to us by his Son, whom he appointed heir of all things, and through whom all he made the universe. Verse 3. Verse 3. The Son is the radiance of God's glory and the exact representation of his being, sustaining all things by his powerful word. After he had provided purification for sins, he sat down at the right hand of the Majesty in heaven. Amen. In every situation that has troubled my mind, all my cares and burdens unto you.
Ulifile izwi lakho. Lamandla liyaphila. Libubutyebi obungathethekiyo. Siyancipha thina kuzekwande wena. Imizuzu imbalwa sinike yona. Kuba uthethe nentliziyo zethu. Uzulise unyana wakho Yesu Kristu. Usakhe, usaphule, usiqoqe ngelizwi lakho. Thatha indawo ke Nkosi. Egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Siyibona le ndawo kaNcwele engibawula sicokole ngayo namhlanje. Soze ngibende. uDavide ubhala le ndumiso. Ufunda verse 3. Uthi, when I consider your heavens, the work of your hands, the moon and the stars that you have ordained. So uDavide sengathi wayijonge indalo kaThixo ayenzileyo, ejonge izulu, ejonge umhlaba, inyanga neenkwenkwezi. But nansi le ndawo endibawula sijonge yona. Uthi, what is man that you are so mindful of? So uthe xa ebona indalo yonke kaThixo, wabona umntu eyona nto isuperior yakhe yadalwa nguThixo. Amen. Xa ejonga ukukhanya kwelanga, ejonga inkwenkwezi ebusuku, ejonga zonke izilwanyana, ejonga iintaba namahlathi, kodwa xa ejonga umntu washiyeka enombuzo. Uthi, yintoni umntu le nto umkhathalele kangaka? That you have made him a little lower. Clear version, we amplified it. You have made him a little lower than God, and you have crowned him with glory and honor. Verse 6, you made him to have dominion over the works of your hand, and you have put everything under his feet. Now, if we have found out Genesis, you will notice something very interesting. Uba okokuqala uThixo akadalanga esebenzisa izandla. uThixo udale ethetha ilizwi lakhe. So whenever God speaks a word, then uThixo seqalile ukusebenza. Ukusebenza kukaThixo akukudanga ekuthetheni kukaThixo. Angathula uThixo, then it means chances are ikhona into engenzakaliyo. But when God speaks a word, ilizwi lakhe lizizandla zokusebenza kwakhe. Le nto Maria wayibhaqa le mystery kuJohn chapter 2 ngexesha kuphela iwine, wathi esukuba ethi kwenzeni nokwenza. They understand that the mystery of the word. Uba uYesu angathetha ilizwi, then yonke into iyenzeka. That is why uYesu walala. Mark chapter 4 verse 35, he said, let us cross over to the other side. Ithi iBhayibhile kwabakho isivunguvungu, wayelele amanzi engena emkhombeni. Abafundi bekhala, awukhathali nasitshabalala. Into endenza uba ndingakhathali, bengathi andilale, in fact, ingoba besendishiyile uba we are going to the other side. Nakukuthetha kwakhe kodlula imeko yestorm. Nokuba umkhombe wawuqhelekile kusheka amaplanga abantu, babezawufika on the other side, ngoba nendalo iyaliva ilizwi lakhe. Wathi uThixo athethe bangcwele, ubozulungisa because uThixo uzawusebenza. Noma la mkhombe wawuqhelekile, kwakuyawuvela neenhlanzi zibathwala. Andiyazi zingakanani, kodwa babeyawuthwalwa ziinhlanzi nazii-dolphins. Bade bayofika to the other side, ngoba uthethe uYesu. Ilento abafundi besothuka besithi, what manner of man is this? Even the storms, they listen to him. Ulwandle la develop indlebe xa uYesu sithi peace be still. Amen. Ulwandle lunandlebe, kodwa once uYesu athi thula nya, ulwandle lehla lwaba nendlebe lokummamela. Now uyadala kuThixo. Xa edala inhlanzi, ithi iBhayibhile wathetha nolwandle lwakhupha inhlanzi. Xa edala umhlaba,
wathetha nomhlaba, umhlaba waproducer i-animals. Verse 26, chapter 1 kaGenesis. Kuyabonakala uba uThixo ebethetha ne-environment ukuze ikhuphe izinto ezizawuphila kwi-environment. Ngoba ukuba ifish ungayikhuphi emanzini kuyaphela ukufish kuyo. Into eyenza ifish ibe yifish le, it is its terrain, its environment. That's why kusithiwa lion, it's the king of the jungle. But I want to say it's the king of the jungle in its area of dominance. Ngoba ukuba ungathathi ngonyama uyifake emanzini, ifish ingaba ne-advantage over the lion. Why? Because nokuba ifish ingathi inamandla amancinci ngenxa ye-environment. Now, verse 26, uThixo wathetha ne-environment yomntu wathi masenze. Oh, amen. Wathetha naye as the environment, the terrain of a human being. Wathi masenze umuntu. Number one, they must have, let us make men in our own image. Number two, in our own likeness. Emba wathi let them have dominion. Now, let dominion ibona kuDavide le. Xa ejonga indalo kaThixo esenza comparison, wabona umuntu a little lower than God. Xa ejonga ii-rankings zasezulwini uDavide, akabona uThixo neengelosi ne-24 elders nezilo, wabona uThixo, wabona umuntu. Now, eyona nto iliwa nguSathana ile image kaThixo. Verse chapter 2 kaGenesis, uThixo ithi iBhayibhile, and God formed the man from the dust of the ground. Now, ngabantu abayi-2 abendibawula sibabone namhlanje. Ukho lo chapter 1 verse 26, which is the made one. Lo une-image ne-likeness kaThixo. But lo chapter 2, uThixo akamniki image yakhe. But umenza from the dust of the ground emhlabeni. Now, lo oyi-dust owenza emhlabeni, that is why when you die simngcwaba abuyele phi emhlabeni. Kodwa umoya wakho goes back to the Father. Now, xa uThixo esenza lo mntu, uthi number one, they must have our image. Now, uThixo ke ngumoya, ithi iBhayibhile. Nabamkhonzayo bamkhonza lo moya nangenyaniso. Now, if sithi physically we bury the image of God, iyawuba kanti senza mistake. Ngoba uhlanganisa ufana nabantu basemaqoqweni. Umbombo une-blind line yasemacetheni. But emoyeni wethu, ngoba umoya wethu awubonakali, emoyeni wethu sifana noThixo. That is why we do not connect with God necessarily through imizimba yethu, but it is through your spirit that you connect with God. Yile nto Paulos xa esithethe esithi nothandaza ngelwimi, uthandaza kubani? Kumoya. Ngoba umuntu une-limitations xa kufuneka econnecte noThixo. I-vocabulary yam iyaphela xa ndithandaza. Umoya takes over. Athandaza language now endingayi-understanding. Ingoba yi-language yasezulwini. Umntu lo nimbonayo akabi fruitful xa ndithandaza ngomoya, ndithandaza ngelwimi. Ngoba yi-language endingayi-understanding. Nomntu ondibonayo angathi ndithetha into engekhoyo.
in our image. I-image yi-representation. Xa abantu bebona unyana wam anaye bazawuthi nobuyise asikamboni kodwa yena unguyise ehleli. Why? Because he carries the image of the Father. Lento yise ayiyo nonyana uyiyo. Unyana nokuba esemncinci kodwa ziba khona iimpawu zikayise apha enyaneni. Nobuyise sele fully developed, eyindoda eqinileyo, umntana emncinci kodwa xa ejongwa kuthiwa kunalomhlanhla kahlanganisi i-image. So emoyeni wethu we carry the image of God. Emoyeni wethu asifani nengelosi, sifana noThixo umuntu. Xa ufuna ukwazi uThixo, you check your spirit, because it is your spirit that is like God. Number 2, actually in our likeness. Now, in likeness, he character. Lord, wenza nguThixo, the spirit of a man, makafuza. Yazi uba umntana akafundiswa ezinye izinto. Ziba ku-blood line. Kuthiwa utata wakhe wayewalk olu hlobo. Why? Ufuze utatakhe. And umntana indlela amncinci ngayo akanalo ixesha lokujonga ii-walks zikatata. Ingoba le nto inguyise ilapha kuye automatically. Xa ekwazi ukuhamba esuka kwistage sokukhasa eqhinqa ehamba, iwalk katatakhe iba yiwalk yakhe. Kuthiwa umbona ekude ufana notatakhe engekathethi ngenxa yewalk. Mvuzo. And uThixo into ayenzileyo that is so interesting. Uyawadala izulu nomhlaba, wadala ii-animals, because kule ndawo uthi let them have dominion. Now the word dominion, it means let them dominate. Let them dominate. Now uThixo emva koko waphuma kwi-affairs zasemhlabeni. And ithi iBhayibhile, on the 7th day uThixo warest. Now irest kaThixo ayorest yokudinwa emzimbeni, yirest yoba sadale ofana naye abe semhlabeni. Now wathi uThixo wodala ofana naye abe semhlabeni, wathi uThixo ayikho ke enye into endizawuyenza ezawukogqitha lo ndimdalileyo. Into amenza uThixo areste kungoba emhlabeni udale uThixo wasemhlabeni ongumntu. Yile nto iBhayibhile isithi uYesu, he is the King of kings and the Lord of lords. The lords and the kings kuthethwa ngomntu edominate emhlabeni, esebenzisa i-potential ayinikwe nguThixo engekafiki ezulwini esesemhlabeni. Namandla ethu ke apha. Now i-dominion enikezwe uAdam, ngoba uyabona uAdam urepresenta le nto sizawuba yiyo xa imizimba yethu seyikhazimisiwe, singena limitations zomhlaba. If ufuna ukwazi xa umzimba wethu utshintshwe ngesaquphe kwasuka inyama saba moya, check the life of Adam. Because uthe uThixo xa egqiba udala wanika uAdam i-duty. In fact uThixo wabuya umva kwi-territory kaAdam.
uthixo yena ezulwini ugqibile ukudala. Ugqibile ukudala ingelosi, i-24 elders. Now, umhlaba ngokwe-creation kaThixo ibimele uba lizulu lomntu. Nikhona abagcwele. Umhlaba lizulu lomntu. Ukuba uthixo yena abe nguthixo ezulwini, kodwa lo mntu lo abe nguthixo emhlabeni. What is man? Ile nto uDavid exakile, ngoba uthetha etreyisa the origin of man. Wajonga uthixo, wajonga lo mntu, akabona amahluko mkhulu. Ile nto sithi umenze wasika kancinci ebuthixweni bakhe. Senza now, umhlaba lo uzi-dimensions eziyi-3. Kukhona isibhakabhaka, the atmosphere. Kukhona umhlaba lo sikuwo, kubekho naphansi kwamanzi. Now, endlela uthixo azidale ngazo izilwanyana, wazidala uba ziphile in these 3 spheres. Kune-animals ezibhabhayo, iintaka. Kunezilwanyana ezilapha emhlabeni esizibonayo. Kunezilwanyana eziphansi kwamanzi esingaziboniyo, iifish. Now, i-dominion kaThixo ayinikeza uAdam yenza ukuba zonke ezi zilwanyana zibe under his authority. That is why uThixo zange azinikeze amagama ngenxa ye-dominion ka-Adam. uThixo wathi, now that Adam I have created everything, it's time you exercise your dominion as God on earth. Wazisa izilwanyana. Now, ezi zilwanyana ukuba ezidalelwe ukuphila emanzini zidalwe uThixo. Ukuba zingaphumi emanzini zingafa. Now, the question yami is, uAdam, ngoba kwakufuneka uAdam ayibone isilwanyana ukuze asinike igama. I-authority ne-dominion that was in this man yayimenza uAdam akwazi ukungena phansi kwamanzi. I-dominion eku-Adam yayimenza uAdam ayongena phansi kwamanzi, adibane neshaka, athi uyishaka wena. Now, ilizwi likaThixo ke li-progressive ngale ndlela. uAdam zange afundise ishaka ukuba ishaka ibehave njani. I-idea ka-Adam esengqondweni ka-Adam ngeshaka, wathi xa eyinikeza igama ukuba you are a shark, wayinika ne-behavior method yokuba now that you are a shark, i-shark ibehave olu hlobo. There is no scripture ethi uAdam wafundisa ingonyama ukugquma, wafundisa ingonyama how to roar. It's because the God in this man yayithi xa ikhupha ilizwi isithi you are a lion, eligama lithi lion lihamba ne-behavior yengonyama, lihamba ne-character yengonyama, lihamba nokuziphatha kwengonyama. uAdam xa enika igama wayinika the full package. There is no class eyakhe yenziwa nguAdam yengonyama. Wathi xa esithi uyingonyama, ubungonyama that was in the idea, in the mind of this man, ngenxa yelizwi uAdam alithethileyo latransfereka langena kwingonyama. Ingonyama yaqala ubehavior like a lion, ingafundiswanga uba i-lions behave njani, because it received a progressive word from its God who is Adam. Kwangena ubungonyama engonyameni yaqhuma njengengonyama, ingazange ifundiswe uba ingonyama iqhuma njani, yazingela njengengonyama. Ingakhange ifundiswe uba ingonyama izingela kanjani, kuba ifumene a progressive
aggressive word from its God. From its God. Now, conversation ka-Efa nenyoka yiyo le eyapose threat kulo muntu udalwe nguThixo. Ngoba uThixo icommand yakhe ithe kule mithi mibini, the tree of life and the tree of the knowledge of good and evil, uthethe ngomthi oyi-one, the tree of the knowledge of good and evil. Wathi, when you eat from this tree, you will surely die. Now, this serpent, it planted a doubt. Umazwi athethwe nguThixo. Now, ilapho ke temptation of the serpent. Ngoba inyoka ekuplanteni kwayo i-doubt, the next step iba yi-disobedience. Did God really say you must not eat from the tree? The command was clear and simple. The day you eat, you will surely die. And in the book of Peter uthetha nge-temptations ezi-3. Number 1, uthetha about the lust of the eyes, the lust of the flesh, and the pride of life. Now, these strategies are Satan against it. Because in lust of the eye, it is Bible, and Eve saw the fruit was good. Number 2, in pride of life, ile isenza sifuna ukuphakama sibe elevated. Sibe ngabantu abaphezulu. That is why the serpent is saying, the day you eat from the tree, nizawufana noThixo. Remember, aba bantu badalwe in the image of God. Kodwa amaqhinga kaSathane athi be disobedient to the word of God and become like God. Look. Ngoba uSathane ufuna si-attain godliness through ungodly methods. Ilento abantu bekwazi ukuyothwala baye eNigeria. Bathwala nokwenza miracles. Miracles, they are godly. Signs and wonders are godly. But the method behind the miracle, he wants us to become like God. When the method is evil, yona ufane noThixo. Kanti vele bebenziwe nge-image kaThixo. But when we don't understand our identity, sithathe a handout from the enemy kuba sifuna ukufana noThixo. Ebantwele akodwa masiyamkele suka kuSathane, senziwa in the image of the Father. When we walk in our spirit, we walk like God. The language yethu is the language of God. Sinakho thina ukuthetha izinto zenzeke ngoba umoya wethu fana noThixo. Now the battle, he let redemption yale image kamkahle. Ngoba funeka ibuyele endabeni yayo. Jesus. Now, disobedience ka-Eve. One of the things eyayenzayo okokuqala
Ababantu, they were naked in the Garden of Eden, but they never noticed ukuba bahambaze. Ingoba inkazimulo kaThixo yayibagqibile. Now, the moment besithi emthini, the first thing eyenzekayo, babona ubuze babo. Bathi xa bejongana, wavele ivocab entsha kubo ye-nakedness. Because sin created nakedness. Ilendo Paul esithi Romans chapter 3 verse 23 uthi abantu bonile basilela elizukweni lukaThixo. Men all have sinned and have fallen short of the glory of God. Now, istandard that umhlabathi somuntu ngokwe-design kaThixo sesokuba siphile enkazimulweni kaThixo. Now thina siphila kwiintsuku apho sithi iyabuya inkazimulo, andithi iyabuya. Kanti indlela uThixo wayesidale ngayo basiphile kuyo, singaphumi singena, singayilindi. That's my lens. Number 2, bathatha amagqabi omthi begquma what was covered by the glory of God. Ingxaki ke ngamagqabi ayatshwaba. Funa uphinde uyothatha amanye amagqabi uphinde ugqume. Kanti what was sustained by the glory of God, it does not change, it does not rot, it is never spoiled. But outside the glory of God, we replace izinto ezidivine through our methods. Siphila impilo ye-sustenance, sustaining what was covered by the glory of God, and we sustain it through our methods. Okwesithathu sendizawuyeka. Kwanzeka a pattern of ungodliness. Ngoba uThixo ngexesha likaNoah simva esithi ndiyasola umuntu ongamdalela. Isono sahamba in the blood. That is why umntana umfundisi ukuba iswekile uzelwe kwazi. That is why, if you notice, Abraham, why Egypt? Niyakhumbula wafika waphosisa wathi uSarah ngusister wakhe ayingonkosikazi wakhe. Guess what happens? The next generation, Isaac, uye Egypt. He lies. Uthi Rebecca usister wakhe ayingonkosikazi wakhe. You see, a pattern of generational sins. After Isaac wazala abantu uJacob. Eligama lithi Jacob, it means a supplanter, umaqhingashi owabentsikelelo kabhuti wakhe. Now uyabona there is a pattern of lying, of ungodliness, of sin ngoba kuwe image kaThixo. Now funeka kube khona isolution. Nansi into yami lapho sengivala. Now, for a very long time, uThixo emakhela amacebo entsindiso. And la macebo, they were a shadow. They were a shadow of what was to come, of who was to come. Ngoba uThixo esona uAdam kwenzeka isimanga entsimini kwachitheka igazi lesilwanyana. uThixo wathatha a blameless animal
engadlanga uMthixo, wayiqhela uMthixo, wathatha isikhumba sayo, wombathisa abantu abonileyo. Kwane-animal engenacala, engonanga, ibulawe nabantu abonileyo. Kanti uThixo seqala ucreate i-person of redemption. Sawuthandaza. Emva kokuThixo wasi-introduce kwi-grace. Sisekule ntsimi, ngoba phentsimini kunomthi wesibindi. That is the tree of life. Adam babethe kulaa mthi bonile, they were going to live for eternity. uThixo wafuneka protected the tree of life. I-protection kaThixo ungangayi-understand, ngoba uThixo uqala ngobagxotha entsimini. Emva koko wabeka ikherobhi ephethe ikrele elijikelezayo kuprotecta the tree of life. Kanti uThixo seqala udibanisa le puzzle, ngoba kufuneka ukubuyiselwe lo mntu endaweni yakhe, kufuneka kubuyiselwe lo mntu endaweni yakhe. NgeXesha Israyeli ezawuphuma e-Egypt, uThixo senze zonke izibetho, wathi kunesibetho sokugqibela ekufuneka ndisenzile. Wathi each family will take a blameless lamb. Ayadibana uba inemvana le nto. uJohane kwisithilelo ubona into eyenzeka before the foundations of the universe. Ubona imvana eyakhela phambi kwasemaphakathi, uyibona ihlele emloneni. Uthi kuThixo kumaSirayeli, nansi isolution ezanikhupha phe ithi each family, umzi nomzana, must slaughter a blameless lamb. Emva koko ithatha igazi iliqabe emgubasini. At the midnight kuzawufika ingelosi yokufa ezawuyihambela amanyiphutha. Le ngelosi ayizongena inqoqozi ibuze uba ingaba kuhlala umGibhitha, ingaba kuhlala umSirayeli. Wathi when the angel sees the blood, it will pass over you. Kanti kuqala iPasika, kuqala iPasika. I-problem ngegazi yile balibonakala ebusuku. Ingxaki yegazi yile uba ebusuku alibonakala. Now, it means aligazi in the middle of the night eGibhithe lalithetha ebusuku. iBhayibhile silithetha into zingcono kunegazi lika-Abel. Yathi ingelosi ifika ibulale, xa igqitha lithi igazi kuyagqithwa. When I see the blood, I will pass over you. Andizungena ngaphakathi, but the blood will be a voice that says ababulawa bakhele imvana, bayidlile imvana, zula subulala ngabegazi aba yabantwana. Njakudala saphela, njakudala safa, eli gazi liyathetha. Ngoba uSathane angangena apha kugcwele igazi likaYesu lendawo, lithi bafelwa aba. Sawuthandaza. Kanti kudrawa le picture, kanti ikhona imvana ezayo, imvana kaThixo elogazi lakho, imvana kaThixo elogazi lakho. Kwaba neziprofethi
sika-Isaiah esithi a virgin shall give birth and be with a son. Kwenzeka isimanga ngelaa xesha uba onke amantombi ndawo ayezidingile ngoba bagade sisiprofethi ukuba lo nyana uzawuzala uzawufika ngabani. uThixo wayedisturb i-teenager that was engaged. But hey, wena obabalweyo phakathi kwazo zonke iintombi, kanti le picture iyadibana fundisa ihlabathi, kanti le picture idibanela thina, kanti le puzzle iyadibana, le puzzle iyadibana, idibanela abantu basezwelitsha, idibanela abantu basekingsburg. Asikazalwe lo xesha kodwa in the realms of the spirit sesijongile kuthiwa nabo bahlangene ngecawa nge-30 ka-April abazohlangana uba le puzzle ayidibenanga. uJohn chapter 1 ithi iBhayibhile ulizwi waba yinyama wahlala phakathi kwabantu. Wathi xa kubuyiselwe i-image kaThixo akwazangelosi, kwafuneka uThixo aze ngokwakhe, kwafuneka uThixo azobuyisela endaweni i-image yakhe ayidale ngokwakhe. Kanti ihlangene sezimpondweni ithi iBhayibhile ulizwi waba yinyama. Remember, umntu udalwa in the image of God. Wathi uThixo xa ezawubuya azobuyisela umntu endaweni yakhe, wafika nge-image yomntu, wanxiba igazi nenyama, wahlala phakathi kwabantu. Yilaa ndoda nebantwini endicela siyivale ngayo nentshumayelo, agama lakhe linguYesu, akabuyisela umntu endaweni yakhe. Thina bekungekho silwanyana ebesinoxhelwa siqolele izulo zethu, kwafuneka uThixo zincame yena. Ithi iBhayibhile wayihlaba ingubo yakhe yobukhosi, wanxiba inyama wangumntu, waledela izulu lakhe, wayeka ingelosi ngoba bezingakhwalifayi, wayeka izithunywa zezulu ngoba bezingakhwalifayi. uThixo wancama intlole yakhe yobabani, wancamela mna nawe, wancamela umama waseZwelitsha, wancamela utata waseZwelitsha, wancamela umntu omtsha waseZwelitsha. Wathi ngenxa ye-image I am forced. Ebantwini sithengiwe ngegazi likaYesu, sithengiwe ngegazi likaYesu. Ukudla kukaYesu kwakuzobuyisela umntu enkazimulweni yakhe, kwakuzobuyisela umntu kwiposition yakhe, kwakuzobuyisela umntu endaweni yakhe. Asisathandazela inkazimulo ibuyayo, sesiphile enkazimulweni ngoba le nkazimulo enguYesu Kristu. Le nkazimulo ayonto ezawuhla ezulwini. Le nkazimulo is the man Christ Jesus. Ilelo Hebrews esithi he is the radiance of the glory of God. Wathi wonke inyama wangena phakathi kwabantu, abantu bayibona inkazimulo, bambamba baphila, wababeka izandla baphila, wababeka izandla bavuka emagwabeni, wabaphelisa izikhwala zaphakama, wavula amehlo emfama avuleka. Why? The glory of God was packed in a man, was vested in a man. He let Paul say Christ in you, Christ in you, the hope of glory. Uthi David xa embona selebuyela ekhaya ezulwini, ehlatyiwe lenyaziwe, kwavakala ilizwi elithi phakamisani amehlo enu, phakamisani iintloko zenu, minyango nani masango mdala.
inkosi enkasimulo ukuba ingene inkosi enkasimulo amasanga ephela athi ubani lenkosi enkasimulo ngoba umke elizwi xa ebuya wabuya enamanxeba umke ebuthixo xa ebuya wabuya enxebeni ombathe inyawo wabuya ngumntu amasanga xa ke ngubani lenkosi yezulu ngubani lenkosi yezulu ithi eBhayibhile he is the Lord God strong and mighty battle uthabo ngezulwini wayehlala ethroneni at the right hand of the Father where he is functioning as the high priest njengombingeleli omkhulu asisadingi mbingeleli wasemhlabeni ukuba asingenele kwindwele yedwele lakazuka ikhusele lakazuka lisuka phezulu lakazuka lisiya ezantsi lakazukela amanxila lakazukela iprostitutes lakazukela amabhada ukukazuka kwelikhuselo kwatshintsha amanxila abangabefundisi ukukazuka kwelikhuselo kwatshintsha iprostitutes abangabaprofethi ukukazuka kwelikhuselo kwatshintsha abaxoki abangabavangeli likazukile ikhuselo singena zinzulwini zobusuku kungekho nomfundisi sithi siyangena ngegama likaYesu siyangena ngegama likaYesu siyangena ngegama likaYesu asisadingi mfundisi asisadingi mbotebana asisadingi mprofethi sifulelwe Marebenda siara mahatekata unaraboshi andereboholo moshita lifulewe kuselo yedoda yaseKalvari agama linguYesu kuyezolo kuye namhlanje kuye naphakade bayethe siphambi kwenkosi ayinamntu utheni le nto inamntu ozavelayo namhlanje sixelelwa nge-identity yethu singobani thina sivelaphi thina senzelwe ntoni thina young people lixesha lokuba sizazi uba singobani. It is time. Ukuba kunciphe thina. Uwinwele sathetha kuvuka into ethe enhlizweni yami. UThixo kule mvuselo
wonders zizawethwa ngabantu abanexesha lokungalali babethelela inyama so that uYesu avele. Ake sithandaze. Yo, uyasithanda Thixo. Ndlela osithanda ngayo usithilela inhliziyo yakho, uyitshila ngathi. Sibonisa iprice ne-value osithenge ngayo. Thini Thixo wami, ifocus yethu ibe kwinto ezingenamsebenzi, kanti sisileliswe kancane. Sisileliswe kancinane ebuthixweni bakho. Namhlanje moyinqwele ngamabomu sibuyele endaweni yethu. Ifocus yethu isekubeni balifezeke icebo likaThixo kwindawo esikuzo. Ifocus yethu isekubeni uYesu abethelele emnqamlezweni owafayo wabuya wavuka adominate ezimpilweni zethu. Jesu lakho ubuthe waphakanyiswa, wena uzobatsala abantu bakho. Nkosi ngalo mfana omnike imfihlelo uthi Paul, this is a mystery engatshilwanga nabo bonke abantu, itshilwe kwi-Gentiles. Nkosi bawo siyabulela, msikelele, siyamthandazela. Moya oyingcwele inhliziyo yakho itshile kuye. Thixo wami, makungabikho nani into ezawumenza itshintshe ifocus. Bawo namandla onke siyathandaza nangenxa yabantu abatsha beli xesha awenza ngambazana ubize thina for this generation. Namhlanje usibuyisele endaweni yethu so that we may conquer, so that we may remain victorious. Egameni likaJesu siyabonga moyingcwele, sikelela onke okuthethe kule ndawo, sikelela indlebe ezilivileyo. Khawusincede sibe ngabenzi balo, singothushwa siviswe, awuvuseleli zi-emotions kodwa uthetha no-spiritual man ukuba thatha his rightful position. Sincede Thixo, silakaselele iziqhamo zenguquko. Nkosi moyingcwele, siyabulela, sibuyisela kudumo nosuku nembeko nenhlonipho egameni elinamandla likaYesu, Nkosi nomsindisi wethu. Amen. Siyabulela abathandekayo bami kakhulu ngokwenzekile. Sicela sivale inkonzo. Ubaba noNkosi yethu uJesu Kristu